Tunia hin janhi thusoh na video chipen pa hi ina sem diu hin tin na. Janhi a kasom langa thilsoh, Litan langa thilsoh chipen hi NSCN-IM Eastern hon thu, Eastern Flame ho thuseina chipen hi tunia hi ina sei diu hin tin. Cha hin amahon kalunggel bou kasei ding hin, apao kahet lou jeh chun, apao ho dei banga akihet lou jeh chun, jeh chun amaho thusei pen ipi asei ham ti chu kihe lou hijongle. Keima gel dan, keima ngaidan a vang tuni hin neokhat chu kan sem ding hin, video hi chom hung chom mai thei, sao hung sao mai thei in. Hijongle, asao chom chu athu in potan tin, tunia kalunggel hin kasei nom ahi in na, amahon thil khat akibol seh a le amaho hi sante tabang a hi amaho hin ahilouna chang chang a eingo jiuvin, ihilouna khat khat a eingo jiu pau. Chu thu pen a tunia kangaidan kan sei ding hin, a video hi screen lentah kan koi ding hin, chu toh puma chu ina kihoulim khom diu hin tin, a video hi chomcha khat a kan bol ding hin, hichun abul a pat a top chan a neina vetpi u lang chuban le koi tabang ka channel subscribe nailou um a le lungset tah in subscribe ho neina bolpeh ding in kiti mun ahi. Ahijongle thu tam sei talou in, a video lang pang hi na panpai jeng tau to. Thu isei tam mong le phai ni chun a video lang hi na panpai tau te. Hita sei hi na. NSCN Eastern hon asuhthengna thu neokhat aga seina hi. Pi Kasom, Ukhrul District kikaptona katup u chu ahile NSCN-IM group ho ahiuve tia hi kisei ahi in na. Neokhat khat amaho pao, neokhat khat kaga hetna lai lai chu kan sei bou hin. Janhi date 18 April 2026 Litan le Pi Kasom kikah ambush na a thi ho chu Ukhrul khopi lam ho ngen chang ahiuvin, amaho hi na, amaho khopi lam ngen chang a um ahiuvin, IM supporter ahiuvin, Foothills Naga kiti ho, phaicham chin a cheng ho ahiuvin amaho hi na, Tangkhul ho hi toh amaho hi kitoh kit lou ahiuvin, chuni ban le Tangkhul cheh cheh ahi vang uvin, Ukhrul lang town langa um ho le Tangkhul kidou hi, Ukhrul town langa um hon Kuki le Tangkhul kidou hi theng pen in sei le amaho hin anom pouvin na. Chuban le sum le pai tha le jung in jong pan ala nom pouvin amaho hin ajeh chu amaho hi eiho Kuki te toh kidou nom ten ten hi pouvin. Chuban le tua phaicham chin a cheng Tangkhul ho Litan area hi Meitei ho toh pangkhom jing ahiuvin amaho Kuki te gal bolkhum a, agam u lahpeh ding program policy hi anei jing ahiuvin amaho hin iti a konin amaho hi kithukhom khom jing ahiuvin. Chuban le janhi a thi ho jong chu ga sei dinga proof le evidence ho jong imacha umlou hila direct a Kuki a ngoh ngoh jing pau hi kagel a dihlou kasa ahi in. Na chuban le Pi Kasom gam hi ga sei dingin, eiho thingnoi mi ho ga che theina mun jong ahipon na, lai la kho, chuban le kei ngaidan in vang Ukhrul town sunga um ho jong Tangkhul Kuki kiboina a pan ala nom lou ding hi tahsan um in. Chuban le NSCN Eastern Flame ho le Meitei ho kigoma ambush abol diu hi kaging mo in kei hin, amaho policy ngen chang hi, policy ngen chang hi ding hi na amaho hijongle eiho einga tu a pang jiuvin ajeh chu eihon Tangkhul Kacha Naga ho gal bol ding le lethuh ding kiti hi eiho policy a jaolou mong mong ahi in na, eihon amaho hita hi gal ga kidou a ahilou le bol nom leu hen, gal bolkhum nom le sona ipat ong ipat khum diu hitan eihon gal ibolkhum nom lou jeh uva hi tuni chan a hi amaho chunga gal kibolkhum nailou ahi in, Pi Kasom thusei jong hi neokhat kahin sei ahi in chong chun ana hetthem soh kei diu hitan na. Ga kisei le NSCN IM ho hi iti a kona hi eiho Kuki chate dou dinga hi kigo jing sa ahiuvin amaho hi. Chuban le amaho policy hi ijua chun isei tauvin na. Amaho hin a policy u hi Meitei asante toh kigom khoma hita chu Kuki area gam ho hi ahithei lai sana, Amaho hin lahpeh tei ding, chuhdoh tei ding ti hi amaho policy iti a kona ahiuvin. Chijeh a hi amaho hin eina cho cho jeng, eina tha, chuban le eina i khat khat jeng ahiuvin na. Hinla, thilbol ho hi alolhing jong um intin hilou, alolhing lou jong um in ajeh chu, athilbol hi koimacha, Tangkhul chet chet ahi vangin, town langa Tangkhul ho toh langa, Tangkhul ho khu ga kisei tha kit le. Amaho khu Meitei ho toh kimix ahiuvin. Meitei ho toh kimix ho khu Meitei ho lungput aput u ahiuvin na. Tangkhul jouse jong khu phamo ahi deh poi. Tangkhul chet chet a ding, neokhat Meitei te area ga cheng, Meitei te toh cheng khom ho khu alungput u khu, amaho khun imacha dang hilou, thilpha gel lou, thilhoi gel lou, itile Kuki te hi agam leiset a kalahpeh thei dem, gam leiset lahpeh na dinga amaho hin, Esan te ho, thu thu a nung kit Esan te, sei sei nom kit ahiuvin. Na, hitabanga chu amaho hi, pan la jing ahiuvin. Hijeh a hi amaho hi, tua Ukhrul town langa um ho khun, sum le pai akidon ahiloule, thal chonna ding ahiloule, sum demand jeng teng le, tha le junga hi amahon pan hung ala nom lou ahiuvin. Ajeh chu pan la nom lou, athilbol dan u ahiloule, athil ikhat dan u hi, asupport lou jeh uva hi amaho hin, akithopi nom lou ahiuvin. Thil hi adihlou, adihlou, hetchen ahiuvin. Na chijeh a hi, amaho hin, hoitah cha hi, ga kisei hen lang hile, tua jua isei ma bang uva chun thu hi vel vel sei ti hi lang jeh chun hetthem na ding uva kasei ahi na. Amaho hi Meitei te toh cheng khom ho mi phalou ahiuve. Meitei te toh, chin chin a cheng, Meitei te toh kimix a cheng ho, chu ho bou hi lungthim phalou gel ho chu ti chu, kasei doh nom e ke, chuban le, Ukhrul town langa um ho, aphai kati na man le hipoi hijongle amaho lunggel khu neokhat, phadou inte kati na bou hi amaho ka support jal a kasei ahipon na. Amaho chu ka support ang ka support pai jeh chu, u keng ni ho ka support di chu lampi umlou hin hijongle. Thil che dan ho, mi asetna um a chu mi apha ang um e ti ihet soh kei ding uva chu kaga sei hin. Kipa um in, tuni ka lunggel kaga sei chu hichan chu chan tin. Tuni chan a, ka channel hin support jing, ka channel hin vetpi jing a, ka channel ngailut tah a hin kithopi jing ho chunga, naboncha chungin kipa thu, alom lom in kahin sei inge, chuban le jing le, Koro Nganba thuseina ama long hin jan hi, ka som langa thilsoh, mi ni thina chungchang a hi aman thu aseina jong hi chong, jing nilhah le, khat upload ding hin hi chun ana ngah hat un tiuvin ipi le. Tuni kaga bol dei toh ti chan chan tan tin, phat dang kit dan le video na kimuto khom taute hijongle nabon namseh tauvin o guys.